Awe nos tin e clausura di e siman di Tribon, nos ta tin for di dia 22, nos a cuminsa cu nos siman di Tribon sigui pa actividadnan casi tur dia na Jong Bonaire. Tambe anochi nos ta tin presentacion na hotelnan, ayer anochi nos tabata tin un movie night, anto awe nos ta cera e siman cu un shark extravaganza nan ta yam'el. Wega pa mucha. Nan por pinta, traha pechi, haña informashon tokante tribon i tambe traha un pintura grandi, kleur. E siman di tribon aki ta riba, ta sosodiendo riba tur seis isla Karibe Hulandes pa konsientisá e hendenan riba e echo ku rònt mundu ta matando tribon na gran eskala. Esei no ta sosodiendo na Boneiru, pero tòg nos ke ta konsientisá e hendenan ku tribon ta hopi importante pa nos refnan, e ta tene nos ekosistema di nos refnan den balansa. I ta p'esei e siman di tribon. Na Boneiru bo ta haña tribon santu, tiger shark, bo por haña bull shark, hammerheads, anto un par di tribon otro mas ku awor aki mi sa e nòmbernan for mi kabes. Ke men si tin tribon na Boneiru, pero bo no ta mira nan pasobra tin basta koi kome pa nan aya afonan. Tribon tin 400 mion aña kaba riba mundu, ke men lokual ku hende ta hasiendo ora aki, nan ta manda matando shen mion tribon pa aña. Anto podisé un seis hende ta wòrdu matá pa aña rònt mundu dor di tribon. Ke men bo ta wak e verschil, seis hende pa aña ta wòrdu matá pa tribon, anto hende ta mata shen mion tribon pa aña. I dikon nan wòrdu matá? Nan ta wòrdu matá spesialmente pa nan fenan ke men por traha shark fin soup. Kinan esei no ta sosodé, danki Dios. E proyekto aki ta bai tin un durashon di tres aña ke men skucha radio, sigui nos riba Facebook pa bo sa kiko ta e diferente aktividatnan ku nos lo tin durante e siguiente tres añanan aki.